September taret amadi nipan da thokliba blood moon haina khangnaba Chandra Grahan asina Rashi sing the piriba pol shing thamjari Grahan asigi apapata pol asi tha ahum makaimuk leigani ahanbada Mesa Rashi singi oina apaba pol sing soidana pangani Shandal lambi phagatuna lanthum hengatpa amadi panduna leiramba lanthum sing phangba ngamgani ana ayek kokchaba amadi mahairoi singi oina mahai masing saukatpa matam oigani ani subada bresa Rashi singi oina mina sak khangbiba hona jamal phangba karbar saukatpa thabak ingkhang phangba yaba amadi mathak thongba singna chanbiba matam oigani ahum subada Mithun Rashi singi oina Isor da pukning sangba Bodhi lau sing saukatpa Tirathana chingba phangba leigani Pukning wakal waba amadi Icha singi marida matha sabasu piri Mari subada Karkat Rashi singi oina Sel mangba maram chadana lan chatpa Miga muknaba amadi Aronba yeknabana awaba piba Lam chatpana chingba piri Hairiba matam sida Rex laudaba amadi Hathu decision laudana Matam karangaiduna Ingthana leigadaba matamni Manga subada Singha Rashi singi oina Daw yadaba Ithauda Apan ayat kaya lakpa Palepham khangdaba Maruk mapang singi mateng leitaba amadi Imung manung mahi langba piri Karbar tauba sing section biyu Anoba invest taubiganu Taruk subada Kanya Rashi singi oina Mathas harabasu apaba pol phangani Ningba khara tungba Anoba thabak hauba ngamba amadi Hakshangda leiramba Ana ayek kokpa ngamba piri Tares subada Tula Rashi singi oina Kuina leiramba Hakshang nungai taba phagatpa Adubu Miga mot tinadaba Sinphamda ahongba Phibam lakpa leigani Lon na chingba lauba Phattaba matam oigani Yamna phaba pol leite khangnaba amadi nungaitaba lakpa yai Nipan subada Brichik Rashi singi oina Lam ayambada problem sing Miga muknaba khana chainaba lakpa yai Lanthum amadi Yum kaiga mari leinana Matha saba lakpa yai Mapan subada Dhanu Rashi singi oina su Lam ayambada phagatpa oigani Career da chaukhatpa Opportunity sing lakpa amadi Mina ikai khumnabiba matam oigani Tara subada Makara Rashi singi oina Section gadaba matam oi Lanthum amadi Imung manunga mari leinana Mathayamna sagani Nolokna amadi Ingthana leigadaba matamni Tara mathoi subada Kumbha Rashi singi oina Tension, anxiety amadi Physical stress lakani Taragani thoi subada Minna Rashi singi oina Isagi amadi Imung manungi marida Ingthana wakal thadabiyu Lon laudaba, Rex laudaba amadi Aphaba matam ngaiduna leibiyu